Põhimõtteliselt ma lihtsalt kuumalt. Jah, mööda seda suunda kogu aeg. Mööda läbi selle kuradi keskkonna. Lõpuni välja, sealt tuleb see suurem maantee, sealt tõmbab paremini. Ehk siis liikus suunas paremini. Seal saame kokku üle. Tom, ei ole, sinu kätte tuleb. Ette, kes katab. Tom, anna jaam ööbikule. Pika on auto. Pika on auto. Ja auto on Amerika, kõik Amerika.